Yén kadi asapunika, manten makatida, gelung, Ida Betara, rauh Ida Betari, mantun Ida Sapunika mawinan lumas anggo pisan ngantenang makadi banyak Ida Dalem pacang ngantenang sang sapangrauh anak lingsir. Nggih. Kenapa, yuk? Titiang ring Karangsuwung, Paneku, Penyembahan Bangli. Oh, Bangli. Kondang, ya. Yang Penyembahan, ya? Peninjoan. Oh, Peninjoan. Kemarin dia mereka daerah. Sirane. Riwau, kadi asapunika daging, daging atur. Semua ketua dewan suruh. Aku masih duén Sang Prabu. Pidan bin lakar maparinata bin sing jani, saya kata. Manut kadi ling baos pangandikan Ida Dang Hyang Astapaka. Beli kelawaning cai dina di jagat Mandana Negara. Mendak kadi angan Ida sugra pakulun. Ida Brahmana Kalingga sané sampun kapuspata dados Ida Dalem Sidakarya. Pangwecihna lantasang pasumayan Ida Loka Pidan lantasang jani perti sentana warih Ida namun nyemakan yadnya lantaran patut kabeh. Mangdané suéca ledang Ida nedungin tur maning mapaica tirta. Pamuput lantasang ring sajeroning karya néné ada dini. Nyiratang tirta Idané pinaka pinguntat, pinaka pamuput yadnyané sané kamargiang dinannya jani. Mapan tuna lantasang anu pangayah-pangayah tapini juru canang, juru banten, sampai nah, lantasang sing misi nang porosan, lani Ida tu. Pang madan puput sida jangkep yadnyané. Ida Sang Maraga Siwa sekala sampun ledang rauh tur maning muput yadnya. Nah, sang malih mangan ring adon Ida Sang Maraga Putra. Ledang taler nedungin muput mapaica tirtan Ida nyiratang. Mangdané sida mamargi antar. Yadnyané sané kagelarang sakadi mangkin, dumadak dumadik sangkaning ledang pasuécan Ida nedungin. Sida rahayu kapanggih. Sida slamet rahajeng tur maning murah rejeki. Sang sané nglarang yadnya. Lautang, lautang, tangkil, tangkil, tut. Wong sing énggalan kasép sawiréh suba napak galah sang nglarang yadnya. Inggih, Ratu, nanti tiang abdi kapok nunas lugra. Apan sampun sregep. Sarada saya bakti sané mangkin pacang kamargiang sajeroning pamargi. Tukang pentuk masih ada ditu. Tukang gangsa. Tukang gangsa, tukang ugal menjadi satu kesatuan untuk memupuk rasa persatuan, untuk menjaga keharmonisan dalam organisasi. Kéto ipidan ajaran agama, apa ada ajaran panglingsir leluhur iraga. Nang jani kemplok, emplok, emplok, emplok aja kelot. Belah, kebukang kukul. Ujang kemplok ke menyalah tuh. Pantesan di kalih rahina titiang modalin ring banjar titiang. Hah? Nika sampun mamunyi tuk, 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 terus enten di anu makesang Surya. Jani lantas aku klengseng, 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 gitu nak ngengken. Nah, oleh malu diajarkan oleh leluhur iraga menjadi suatu kesatuan untuk memasuki Memupuk rasa harmonis kan. Ini pemakado kuangné. Kuangné orang apa adané yang mampu memberikan pencerahan kén semeton krama nyaman beli. Oh, yang makejang. Apa nyak emang pencerahan yang sing nyak? Dados titiang lek tangkil. Yang penting misi amplop. Oké. Amplop yang bagus hari ini tunas atau. Nyet suba. Ulian bela beli lawan ninjang. Saya tangkil untuk beliau dan matur sangké krama iraga dadi kamu itu. Iya. Tanah ané sing kena benyo nyatuang. Ya. Jagat ada nak lingsir tapi asal gawe éling kan hidup sing ya ulian matang segria. Sami pamekas Ratu Ida Betara Betari sesuunan titiang sané jemet. Mangdané suéca ledang Ratu sané mangkin ngicénin pamargi kerahayuan keselamatan jagat ngedauhin adik jagat. Ya, gitu. Kos kari. Dalem sida kama. Ida dwi sang upakarana. Apan sampun puput manut kadi menikang tatwa purana. Apan Maria inatasaken kalawan sira Brahmana Wirmaja. Maka pajangkepan undang ri kang sinamangka. Pasria. Aku saking muterning jagat ini. Buddha, anak, ya, pasti kebrang kana pandemah. Apa aku mawak kemari sekejagat? Sapa sing mala lan ora kemari besar? Oh, oh, Lah, kemangké saturan lawan. Apa nang ada wangkén sira dalem wacana ngalaken kudang liyan. Ya, maka tinggalin pucuk mari kanang payan. Lagi malu. Lagi. Lagi, lagi, lagi ya. Nggih, satu, dua, tiga, satu lagi, terus buka makin. Yang pertama ring Panjang Sana, satu puluh ring Panjang Sana, lagi, lagi. Sang jagat menang. Apa sing Brahmana sing terus anas terus sing sang jagat menang. Iraga sira hamita sih nugrah ring wateking Dewata Mahabrahma. Mangkin nugraha manusan kapulun. Wahon manusan kapulun. Anglaraken gunang yadnya ring wateking Dewata Mahabrahma. Mangkin nugraha manusan kapulun sahananing sarwa merti. Yan anu durna ngalang jagat. Nugraha manusan kapulun tan ketabanan sasat merata. Tan anu durna cara. Tan anu buta karya tengah. Sahananing wisya matenahan amerta. Sahananing sarwa alam matenahan rahayu. Sami sarwa satu matenahan sami sarwa. Samangkana, samangkana pamitan Gusti Paduka Betara Mahabrahma. Iraga Sang Hyang Brahman sida kari hamita sing nugraha. Aminta Sang Hyang Amerta.